Ndibulise ikhaya lakulo Ayanda. Ngalo mzuzu abantu ababekelwe bucala nguThixo. Ndibulise the South African Divorce. Ndibulise abantu bokuhlala baseGugulethu. Ndibulise iWesley Guild yaseBongani ibihamba noAyanda. Ndithi one heart, one way, one heart. Ndithunywa into encinci nguVasi okokubana sigqithisele ibinxitywa nguAyanda. Ndizocela family yakulotaki okokubana umuntu ebeceliwe ifamily okanye bekuthiwe uzazothatha ezimpahla asonde lapha phambili. uAyanda thina ke siyazi le ndaba kaLeroy besisithi utata. Xa ndiza kunikeza ngoku ndicela ukunika le uniform ibinxitywe nguAyanda for 2 decades. Wayinxiba uAyanda le blazer kwade kwasekupheleni. Wayinxiba le ngubo uAyanda kungamandanga kwizinto zakhe ezipersonal. Kodwa uAyanda akayishiya le ngubo. uAyanda wabambelela kule ngubo isimo seguilty sesigungqa, kodwa yena uAyanda wabambelela kule ngubo. Ndicela ukunika ezimpahla zikaAyanda. Ndicela ukunika ezimpahla zikaAyanda ngalancwadi yesibini bokumkani. Isahluko sesesibini. Ivesi ye-8. Itho kokubana wathi uEliya xa izawuwela umlambo iJordani netshomi yakhe uElisha wayisonga ingubo waze wabetha ngayo ahlukana kubini amanzi. Akathanga uElisha xa nezawuwela umfula iJordani ngoba ndiqinisekile into yobana sefike kuyisongeni ingubo yakhe nje bekubela into yobana akuzuba lula into yobana bawele kulo mlambo iJordani. Bathakathanga kuba ezawubetha amanzi ohluke wawabetha nje nanjani, kodwa kuthiwa uye wayisonga before aqala wabetha amanzi ohlukana. uAyanda beyiphethe njalo le bhanti. uAyanda bengadlalisi ngempahla zecawe. Ebesithi noma uyahamba ubheke emajonini ayisonge uAyanda ingubo yakhe ayibeke iqhonyiwe kokwabo. Asikunika ezimpahla zikaAyanda sithi kuweze sithi efemelini yakulotabalaza noma amaqhwa avela, kodwa zeniyisonga ingubo kaAyanda nibethe ngayo ngoba uThixo nguye obonakalisayo, ngoba xana nizimbathisa ngale ngubo kaAyanda uThixo uzawunipha indlela. Zenithi seningenandawo yokuphumela, kodwa niyazi into yobana iingubo zikaAyanda uThixo wamnika zona zenza kubekho indlela yokuphumela. uEliya lo wabetha ngayo wasonga ngayo kumlambo iJordani yayingumfo wasenkosini owanyulwa nguThixo, abahlali baseBhali bekhonza izithixo. Kodwa yena uEliya wazikhethela ingubo eyodwa, ingubo enguThixo, ngoba le ngubo inale bhatyi blue. Le bhatyi blue represent ihope. Zekuthi kulotabi xa niphelelwa ngamathemba niyazi into yobana kukho uThixo onganqatyelwa nto.
senyama kodwa niyazi into yobana ukhole ngubi blue uayande beninxiba elithemba sekuthi xa niphelelwa ngamandla xa nithoka le bhatyi nifumane ithemba. Sizisa le bhatyi apha kule family ledodabi le bhatyi ke ayanda singanesheti mhlophe esiyinxibayo. Isheti mhlophe represents everything uayanda beyiyo. Uayanda was love. Uayanda was peace. Uayanda ebelilungisa. Sonke sizinto ezikhanganyileyo sizinto esizi-experience-leyo ubomi buka-ayanda xa ebehamba nathi le guilt. Sesithi izinto xa zimane evuka amaqhwi ngoba xana kwehle esihlalo ekhaya sifumaneka into yobana zikhona izinto ezenzekayo kodwa yanguxolo nothando lukaThixo lunganibopha ngebhati elinye athi noba amaqhwa ayazamazama niyazi into yobana obe nomhlawulelo ukhona. Le bhatyi apha kwesi spelith apha kwelitayi ukhona into i-gold apha which represent ubutyebi bakwaThixo. Xa ndikunika le bhatyi uayanda he worked for le bhatyi. Uayanda respected le bhatyi. Uayanda respected Wesley Guild ngoba uayanda ebengumntu ongayithandi into ene-noise. Uayanda bekusithi noba amaqhwa yehla noba i-guild yasebongani izamazama kodwa uayanda ebemisa uxolo. Thatha le guild, thatha le bhatyi, thatha ezi mpahla zika-ayanda sikunike ezi mpahla zika-ayanda ukwenzeka umlandela zangasweli. Sekungathi wawusweleka uayanda singazuphinde simbone ngeliso lenyama umlandela aswele kwaTabalasa. Yangezi mpahla zingavuselela uxolo kokwenu. Yangezi mpahla zingavuselela ithemba xana ngoku niphelelwe lithemba. uThixo esimthandazayo, uThixo wojola, uThixo wochwama yangangahlala kunye nani anithanda anibuke anipha amandla kakuphelelwa amandla. Uyazi into yobana ezi mpahla zizwezi zizanikhusela athi amazwe ezamazama xa nithi niyatyhafa but ezi mpahla zizanikhusela. Sikunikekele uniform kaTabalasa ukubana kokwenu ze kungasweli mlandeli. Ze niyazi into yobana thina apha egildini nasebongani sawuhlala sikhona futhi iingqongo zakwaJafta zivulekile ngoKristu Inkosi yethu.